Tini belai khe ekta durgotona. O durgotona belai khe uanama sisa. Samnogor para totha Gangthakur para, o parani o Choitmura, omono chwng Choitmura, Samnogorni o Choitmura o chini Jutika, gana gana bachajak Jutika Tripura, bini bwsaini bumung khe Mongol Charan Debbarma, bini buphani bumung hwno Somendra Debbarma. Kanai bo hwno. Kanai bo hwno. Bini bumung buphani, bini bwkra kwlai khe Kanai hinkhe ba Somendra. Omo hai khe bini bwsai sei dino oro bo rojgar khai chao, rubber rao, rubber bagan thango, scrap ko, seat kharwi. Omo hai khe bini, ei je bini bwsala, ei je bini bwsajwk wngkha bamjak, obono twiwi borok bwswk char jona. Borok hichaknwi bwsa kwnwi. Omo hai khe choli tongmani ki sundur songsar. O songsar tei twlangwi bini atiyo, bini tamo hwnai bon jamai da hwn, oroni no ganani borok, bini bumung oilo tamo? Johnson Debbarma. Bini logi tei kaisa tongo Jogu Debbarma. O Jogu borok kwnwi bini bwsaino twlang thangkha. Kwtham. Ganesh masa. Twlang thangkha borok, borok sanja jorani 6ta somoi, 7ta somoi nokhorwi thangkha. Bike tek twlang laiwi. Hwnkhe bobo thik Mongol Charan bini bike kwtal. O bike kwtal khaisi wngwi, ani bike hakhe rohorliya, ang nijibo thangchino. Jotno kosto khai porishrom je rojgar khai bo je paimani a bike. Karon aboni bagwi bobo thangkha, thangmani pore bihik khub mana khaikha, "Ta twlangdi, ta twlangdi, ani bwsaini ta twlangdi." Todopori phano borok jobordosti hai khe twlang thangkha. Sabo twlangkha, chini Johnson Debbarma, bini boin jamai, tei kaisa Joggu, tei masa Ganesh. Borok khortam twlangkha bini bwsaino. Twlangma thangmani pore phung ai phungni 7ta thang khobor mankha, khobor sobaikha nini bwsai Palia Banga jagao kwlaiwi bike sinjagwi thwi tongkha hwnwi khobor mankha. Baidi bai ani thini khobor soikha, a khobor sokmani yago ang fire service phone khaikha, Takarjala thana PS o phone khaikha. Borok bo bono, "Ei omo hai Samnogorni ekjon borok miya sanja jora nokhorwi thangmani, bo phirok liya, tabuk phung ai kwthwi hwnwi khwnao, norok thangwi todonto khai naigerdi, dead body no hospital o twi phaigerdi." Ang abo hai khe ang niji sakha. Samani yagulo je emon ekta obostha ang OC bai belai khe kokma salaikha. Omo hai borok Samnogorni khub santo, susto chwrai, ekdom honest chwrai. Nini modoti todoti kunu nasagrosto bo. Nini drug trug e somoyo bo kunu somoy bo omo twi bebohar khaiya. Obo hai ekjon chwrai kaham, bo buiya, ani sukno kwlaio, ani parani ekdom ani gustini se kwlaio. Omo hai borokno se tini omo hai khe je mormantik je mritu wngmani omo hai ghotna, omo chwngno ba onyanno borok, aspas borok bo sao, ebong o Samnogorni borok, tei Choitmurani, o bini parani ashe pashe borokno jotono doubt khaio, bo bini boin jamai ebong Joggu, tei kaisa Ganesh. Bongni kisu tei aro gulok tongo. A gulok bongni karonwi no borok tini o Mongol Charan tini mohai wngo. Jotoku oroni local ni kok, o elaka basini kok. Omono twi police no ang sakha, Takarjala thanani je in charge Rothin Debbarma no ang sakha, "Nwng Rothin babu obono kaham khe action jalna de. Kintu ang nini thini phainai dorkar nangkhai ei je bini bumung Jutika no twlangwi bini bwsano tubui ang thana phainai," boi phone o kok sakha. Tai legal cell rokno tubui thana o ang o bisingni twi kok sanai. Nwng obono ek 100 to 100% action nai ang khai, kintu khub kharap bai pothek nai. Nwng bike sinjagwi thwikha, bike sinjak thwina to bokhorok retola tengna kokya, o khakra bogo yorjakna kokya, jotoku chwng khobor maman jortwi, bini tamgwi khakra bo yorjagwi bo thwina kwlai. Bike sinma bai kunu dino borok thwi maya. Obo ekta Aro ekta golot tongo. Golot chara abo hai khe bwtharwi maya. Hwnkhe bike ekmatro pholsu, bike ekmatro bono bwtharwi pai, bike bono bini saka kasarwi rwkha. Hwnkhe je jaga thango, je jagani phaio, abo bai kuno miliya, ang joto sai mamani. Jai hok, ang police ya, police abo investigation khainai, police ni investigation khainai, police na jinis kari manai. Sudo postmortem ya, sudo health ni doctor ni sudo postmortem ya, postmortem sara police investigation khaikhe borok teibo sai mano. Omo hai. Doctor tamo report rwnai, oro yorjak report rwnai, he, oro bokhorok phatijak report rwnai, o jaga kwsangnai, obo simi doctor sanai. Kintu asol hwnkhe thanani je in charge, je thanani in charge je tongnai Rothin Debbarma, bo sorojomoni todonto khaikhe abo nokhanai. Jai hok, tabuk je obostha tongo, kaisa 3 din na 4 din ni bagwi bo remand tubkha. Remand to tam sai manai, abo police sai manai. Police remand ebong bo to CD report tam rwnai, abo police sai manai. Jodi se ani kok khai, omtwi beparo, mo khe ekta borok, Santo Susto ni bo tabuk bihik Jutika, bini jibon tam khe cholinai, ei je bwsa, belai khe khairokma sisa. Omo bini bagwi chwng tam khainai, bo ani parani borok. Obono twiwi jotono koro phaijak, o parani jotono okora chakra tei sak chwrai jotono uanajak bini bagwi. Bono tam khai chwng yasku sungwi mai khosa chadi o chwrairok bai khe porinai naidi. Ei omo hai chwrairok bono omo hai khe khaimani. Omono twiwi police teibo sorojomoni todonto khaina wngthu, obono action nana wngthu, ainoto saja rwna wngthu, police ani torop theke ang saklaio je bo jahate police omono 100% action nai ang khai. Kintu poroborti mo teibo duniya swrwngnai, duniya sino jonoja.